Ka u, ka u Lenchonghoi o, thipi thung som khat nei hon o. Buchun sagi, mechun sagi, abei tai. Lhingnu in jong, "Heu, ka kenga vatot o me." Biryani jang, neta neta, ichoi jang jang, itil til til. Bro, ipi pi le missionary bou sung thang chalo ka pa na ho le asunga sum na la ro ho jang a ho le tua he. Heu, heu, heu. O heu. Tho mo tau te. Tho mo. Tho mo tau te. Ngan kam san, chapa kam san bolo, thipo bolo, kam pat tan ne bu. Hi, Lallianthum hi a, ulun koma kipa thu va kena le. Thank you te. Kipa thu. Thank you na di di. Lo. Ei jong, vohcha bang hun khat kiman hen la, jong man kila. Lo. Tane lo du e, ka sa ka ne to e. Le sei te. Samphal ha ka sun te, sa ha ki o te. Sebi sel guma malis ki bol te. Cartoon ba sa kap te. Le sei te. Avu ma leng te. Eh, Ronaldo min chu ipi tai? Lionel Messi ahi hi de. Oh. Eh, tuni Messi te to Argentina te kijim di. Kei Argentina te langa kapang de. Eh, Messi lam. Nang. Kei Messi. Kei Argentina lang. Eh, Messi ten jo du he. Messi ten jo du he. Eh, Argentina. Na te ta dan na mai ho vui ta. Nda le sa ti. Ngai ta. Nda le sa. Na su ti tu ta ka mai vui da ma. Na su un sa na zon na la. Golden boot. World Cup a golden boot an kichoi wa. Na P six pet. Vele chun thil a ti kicha di jo ma thil a kicha. Na bola wa mi to sa na ko mo. Ang mo le yo tam nang mo hi. Ken la video piang nang ham ka tin. Ama sunga imu. Athal langa koi. Guys, tulai hi kei muchim lou toh na, ka mi jong ngaina. Ka thal choi jong hi, gam le nam ngailut, ka ngailut jeh a ka choi a na. Jong a ai jang jang chu na, hita ka bol dan khun ti chu o. Nungah hon, ni lungset vo, ni dei vin e, ka hoimo deh vo a ngai hi. Ka de, ha, ka lal mo mo ngai tai. Ma, ma. Na mei sapat. Ka me ring. Ka mar ta ta le ba. Mo, Goulun ham ki lo jong ka. Goulun ham ki. A vision nei ta a tho chu he na. Na ka to su na pa jong na kai na. Ka dong man hi chan ga e bol. Bolai. Thi chan ga tu nga ka pan lai chu ka dong man nu ai lungset jo lo. Kei pa chung, tun ha ka kap chu imacha hilou chu na. Ka kap chu na, pa chung nang na mu chu na. Ka kap na mu chu, pa chung light chu off tang o. Light chu ni sel pa asai tang. Kei ka lal mong mong te su in na ka chinum ne, in nang ka ngai dan ni nang. Ei ti na sor bok ma ka kikhin ta su. Sa, note ma, na dei dei na, na sol dei nga le kei in nang si ta nge ya. Ei ong ha, Sarobat ni, tu jeng le, khat na tung ha, ka bol lai, Sarobat ka kiphing ye tung ha. Ale, na paneo te chu ipi ti counseling na bol got ha? Ka kiphin de, ka kiphin de. Na paneo te counseling na bol dan chu sen ka ti. De, ka kiphin de, kem u hin hon. Kiphin de. Counseling chu ipi tabang counseling ham? Kiphin de, ka kiphin de, pan. Sei. Sei ba ka kiphin de. Ka kiphin de. Na chan kham lou ro. Ka kiphin de. Nang, na chi van, na chi le van kong heng thunga nangin na kiphin de na sei, mi kham lou na sei ha. Na kikham hi ole nang, na hon de das. Thong kasei, Seiboi John, Thongminlen, Hauminsem, Thanglimmang. Seta, seta, seta. Laikhugin. Seta, seta, seta. Thangminlen. Haokholun, Haokholal, Haokholet. Boi. Hao. Ipi me kihon ham? Mai me. Mai me. He ni ten na. Iya. Sa me kihon vin ten, ain va pan a kahung potdoh chu sa me kihon vin ten. Ti chu lhenglin ta chu in dang. He ni ka pa me hung dap se kati to. Ka dam ta. Tun ka dam ta kino ta, ani achai kau vin. Dan thenga thim ti chu kana gon ahin. Hijeh chun tarik 18, sun vang hilou ding. Nilhah langa kigon ahin. Mounu chu ahung vah le, ibol vah diu. Ilou, mounu chu ahung vah le, kin chu inei vah diu. Mounu chu hung gei le, kin chu inei gei diu hin, hivang nilhah. Na phone hung den hung a bol te. Half. Kana hot la la na pia. Min. Half ling pa ta sa hen ati na. Atha nu ja ka pe sa ka ti. Tuni na chanu damlou ja ka sei chu. Na chi thei lou. Jan ko a ha keng ka ha pi cho. He nge chi ja chu na chi lou. Na ngailutna chu tuni chan gei ja sa. 30 minutes jong thi hi. Ka bu pen thao china chai ta. Chin. 25. Pa dingin kong tao te te pa, Meitei te jong, athi phat, athi sah sah jing in lang, eimi te hi thi sah sah jing hi uvin he pa, ajeh chu Meitei, eimi te hi mipha kahi uvin, Kuki te, Kuki ho hi mipha kahi uvin, Meitei ho hi mipha lou ahi in, keiho jong Meitei ho toh kakidou phat leu, Meitei ho toh kakidou phat leu, Meitei ho hi thi sah sah jing in lang, Kuki ho hi thi sah sah jing hi. Lai nunga thu bou kasei ding na. Na guys, tu ka lai nunga a ka lip jap ni nge ya. Numei ho, na gin phat nga ve. Kamu chu ka siap thup dan di jeng in. Kei ho mo le ong leng mi bol ka na ka hi. Name two fruits chu ipi ham o? Fruits chu na, theiga a kine thei ho khu ipi ipi ham, apple toh bana ipi ham? Ha? Dal me. Na i um jong le havai me. Khola i che jong le havai me. Nsiu. Thingnoi lamkai a kipu ong leu thei lou na. Haosa a kipu ong leu thei lou na. Houbung a kipu ong leu thei lou na. Eiho nam Kuki nam hi uicha nam hi bou, uicha nam. Adi e, adi e. Kati, kasei khel am, kasei khel nai sal, adu hang nom nom lang tan te sir. My God, adih chet kasei se. Very right. Loi lamkai Pathen Jesu Christa hung su ong le sir. Eiho kito lou lai diu chu. Ta kasei chu. Kei vang chi guarantee kape thei kati chu. Sa di. Tuni duty kikhel nikho hitan. Jia hi mun choma duty po kache dai. Ase kiti kha. Ato ka thum le ai. Koi ko mang, dom no ko mang. Dong mang ka thum he. Mang ni fe. Ipi ti na thum an thum dan se ta. To ka te ka ti na. Ka lo ho na sei dan, ka lo ho na sei dan hilai ma ken na to ka te ka ti na. This is the broke boy. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। Nahim. Hoilang chomnu nahim. Moreh chomnu. Guys, kikhai ni dinga kache le thingphung banga kathi dih chan hi kavangphat dan chu kate. Etao. Kikhai lih dinga kache thingphung, kakikhai lou, kakikhai lih got na thingphung banga kathi dih chu kavangphat dan. Kathi lou. कौन है ये लोग? कहाँ से? Mipite ho, nei ngaithim uvin lang. Tuni seinom khoh tah khat kanei chu. Kei hi masang lai chu kana nat mong mong chu. So sei lou ve na. Mi ni kichu to chu. Evang koima kana noppi lou chu, chulai lah a chu na. Khat kinoppi le khat thangset ding cha chu. Noppi, kanoppi lou chu. Tua hi, eiti ta man. Eilungset diu um talou, aban le. Kingaipi diu um talou. Chu hi, kagel a le keima mo, chu khat beh chu na kinop lou. Ji kinei ta dinga. Jong lhuh thi hi, lhuh thi man na di um hi, guys, nangho tabang. Hi guys, kipa um tah in Paomin jong hung lhung tan, ama tuni hi talk show interview themkhat inei diu hin, ama hung sei le pha le. Eiho Kuki society a dinga, lasa lam hihen lang, bolpeh lam hihen lang. Aban le dammo vei si kithopi jong le mai khat vei cha ni pang kha lou mi hin. Hijongle, mi tamten comment section a kihoupi o, ama hi thusei, eilam khat le thilbol doh ho gimnei thei vale ati jeh chu. Ama hi mipi ho ngaisah jal ti taute. Amaho, nangho ngaisah jal a chun kibol hin. Thudoh na themkhat jong kipa me Paomin. Gei tah hijongle, nang mal hunin. Kipa um thotho in. Tuni interview kibol ding hi nang ni hin. Na kihet na mo? Hei, nan ko, nan ko. Apa. Apa, tunia Paomin idoh diu hi mipi hon aha doh nom pen ipi ham, ipi dong in athiam, chu kan doh diu hi. Paomin kadoh nom e, pasal khat hi a, numei khat ji a na kipui ding hi nadei hinam ti Paomin a kon in dohna khat in neiu hite. Chu ahi ta le kipa me, question chu khai kha. Kei ngaidan ahi le vang chun. Sei le pha le pasal pipi khat hi a na. Numei toh ga kichen ding ti ho vel chu ka det thei lou, ajeh chu ima kithopi thei lou ti tabang um ding na. Pasal mama hi kithopi ding jong ahoi, ahi. Khonung chan gei a dinga vang chu iga ban ahile chun, numei mama hi pha kasa kit. Ai ta le na. Hinge, ami abang loi chun pasal pha sa jong um mai thei, numei pha sa jong um mai thei, mihem lunggel kibah lou jeh a chu deidan kibang lou hin. Ai la Paomin khonung ding ga gel a le chun numei mama ji ding in aphai, pasal ding in ati le. Mipi jouse in chepi diu, koi tabang pasal numei kichenpi lou um a le, nomo na sa lou ding hi, Paomin na chung uva khol lha lou ding hi. Le Paomin tua hi, numei chu deisahna khat nanei hi ta nga jongle, ji dinga hi numei itabang nadei em? Na, ti chu nei ga seipi bou, mipi ho het ding. Mel lam a ga sei masa leu hen na. Mel lam. Le tham bol thei lang chu ga ngai te di lou. Mel lam pang hen ga sei hen lang hile. Kei hin alhangpi a numei hi a kiang si pu ke ding. Na. Kilom mai chu. A kilom ta ta mai chu mi, na. Agun diu na dinga, ipi ti dia, amit jong lang thim hen lang. Na. Ai le, aban le. Akhamul be, akhamul to man la. Pha kha khat la, ana hung cho thei ji nalai na. Bei si ja de tham khat, numei na ja la chun na. Aban le. Tol thei lam panga hi ti kinai le. Numei mi ji khat na hung pang hi ta ai le na. Alhangpi a bol thei ding chu ipi ham. Tol le tham a kithopi thei ding. Lou khui thei na. Lou khui thei. Aban le ukai tang thim, ahilou le na. Ipi ti ti dam, ei thinglhang mi a dinga chu, ga kivian jap na dinga chu, ting cha kho thim, thalpi kap thim, na. Ngai chu numei chu, ngai chu. Meithal bi kap thei lou le, thei kit lou na. Thang kai le, na. Ga, mi thinglhang gam a kium mi a chu, Shaktiman kinei jong le, atol thei lou le, ka nei kit lou na. Shaktiman tol thei bi ong ngai. Chang, quality nei chu ken ka dei je. Kipa me. Na sei hoi lhen, kipa mama. Mipi tamtah lunggel, mipi numei iti ka than dem. Tulai mi tamten numei akithan khel gam tan. Abang loi kihe jol jol. Anung lang tam khat na bol le na theng na, ama lang tam khat na bol. Hi chu chu kinel lou hi. Ki in chiang le ti kihe na ve na. Numei kiti chu thinglhang mi ni le sakap thei, thang kam thei, lou khui thei, na kipui le na tha ol ding hi ti chu gol ho tam kan sei. Aban le tua ei Paomin question khat an doh ve kit u tin. Kum ijat ahi a, kum ijat na hi a na. Kum ijat na hi a hi na nu le na pa na ni dalha ham? Kum 12 vel ka hi uva hin na. Ka nu le ka pan eina dalha u na. Ka khuli langa na chin ka kei ka pu te na ni dalha u. Oh. Tua na nu na pa hi na khului langa um. Oh, ta chu kum 10 le ijat na ti ha? Kum 12. 10 le. Paomin kum 12 hi lungset um tah a nu le pan ama hi ani dalha sana khului langa ni chiam a pu te na dalha hi. Hi jong la thupi poi na. Ahile Paomin ken themkhat ka ga doh nom khat um e, nangho ucha hi na, nangho ucha hi numei jat pasal jat le ucha hi nu le pan mi jat na hi na gom? Keiho hi pasal khat le numei ni toh na. Aban le ama thum ka hi. Ya, mipi ho jat dan khat ve ni ga sei phat pi dong, Paomin themkhat nai diu a camera DSLR ti Canon 5D, Canon 2.0 hi chim sangai khat ve ni ga sei pi thei diu mo. Keiho hi ucha pasal khat le numei ni le thum ka hi uva. Chu hi. Oh. Kipa um tau, kipa um e. Ucha na peng, nangho hi, na peng tu uvin ti tau te na. Mi apang loi numei pasal bou peng ho mo jao lou ti ho um na. Na peng hoi mama uvin. Na nu na pa kipapi um e. I tho tam tam an bol doh jong hi, i tham unique hin. Mi tam te na bol doh jou lou kha jong an bol doh hi na kikha ni tho tam bang ham. Ale Paomin nang hin, mi het nom ding khat ka tahsan in ti chu, school hi ichan, school kiti la class hi ichan, ijat chan nani sim a, ile, itiham ti chu themkhat ni ga, mipi masanga ni ga seipeh diu ham? Kei hi lekha sim hi ga sei ding in ka bol thei thou in ahin ka losap ji thu in na. Hiche, hiti tabang a chu ka hung chal tou, ka hung chal tou a. BA chu cursive a honours a kana join na. Cursive honours a Cursive writing na. Cursive writing honours na. Ahin aban bol be ding kiti a kati le. Titi lam in chen hahsa ki jen. Cursive writing koima tuni chana honours um lou a chu neo khat bi, ei dia ding a chu na. Advantage um e ti a chu cursive chu kana bol hen tuin aban vang kana jam jou tapoi. Kipa um thou thou e Paomin. Ale Paomin tua hi, thu themkhat ga doh be nom in. Amaho ucha hi lungset um uvin, adang ho, homo ho chu ga doh da tau tin na. Ama toh, pasal pa toh, numei teni hi, ipi na toh am ti pa, Paomin na toh jong jou lou sei nau tin. Ama le Paomin nang hi, tua na penpi numei teni hin tu talia hi ipi na toh hon am ipi a kimangcha hon ham? Tutu hin khat nu hin Shaktiman thol kholang na pho jang lang ana. Shaktiman thol na, Shaktiman thol na chin. Shaktiman hi ama hin ka sin sa u hin na. Tua hi khat nu nei le, adam a hi le, jan hi a chu, jan hi khat vei ni, jan hi hapta chu. Jiribam langa chi hin na, kanja pua. Kanja pua chi na, kanja pua chi. Hai la khun ka hung lhun di tai ti chu, ama kona thil. Phone a chu na kija mat to tho chu na. Kija mat to tho. Kipa um lheh in he. Thu ka ga doh be nom chu tu la lockdown hin na toh thei lou ding ka gingcha in na, mun thei gam thei na, na chi thei lou ding ka gingcha in na. Tu lockdown sunga hi ipi ti na kimancha sum le pai hoilai na la ham ti hi ni ga seipeh thei diu ham? Tu tua hi ka changa ka um hin na. Hiche ji in kivah hi hahsa be poi. Nikhat ni chu ka vah doh le na. Na vah doh le. Sum ka mu in. Hiche a kona chu. Ijat na mu dan ham mipi ho hi ana seipeh thei diu ham. Tam poi na. Cheng 10 le cheng 5 le paisa 7 ham khat hin. Cha kona chu ka kimanchah na. Tu chan a hi hin kai. Ho, kipa um le pa me. Ama hi natoh lou vangin iti sei dam, Pathen thilpeh mit a hin sum kilha mu tan na. Hicha kona hung kivah, hung kivah a, tu chan hi hung khat ahi. Akhuti le Paomin nang hin ahung lhung ding lampang a hi na. Ipi ti, ipi business ti tau te. Male, ipi ti kimanchah lang sum le pai kihol lang ji le cha na nei phat lou le ti kivah le ti hi ipi lampang a hi na chi gu nam. Business lampang hi ipi ti kibuipi le mi khat kiphan te na tia na gel am. Pathen in pha asah le khatvei chu kijinei thotho ding na. Nge, jinei e pasal chu. Pasal hina chu kijinei thotho ding. Ga in chen beina ding pen ahin na. Business ahi jing in na. Business. Business ahi jing. Kei ka thanopna chu black business. Black business. Black business ti chu. Ginchat nom mo te ve. Le, nang sei te dio black business. Black business ti chu. Thinglhang langa hol lhut ho na. Sangkhol tisat vom ho vel na. Hita chu a kivei ding hi ken ka tup ahi. Oh, na black business na ti dan chu, meihol ho, sangkhol vom ho, ti ho, koi le ho na kivei gu dan na. Kipa um tau thu e. Paomin toh kihouna chu hichan chung in tin, na ngainom le, koi ham kihoupi thei ho, number ho, koi lut na ve lang tua, phat masa chun, Sonia Gandhi toh na kihou in, Congress tho kibui kha nin, ahinla. Modi toh kihou ding kati le, tulai lockdown hi jin phone a jong, ipi phem kila to thei ti ja chu phone number chu ka call nai lou hin. Tua hung lhung i khat kina le, ana chi masa Gandhi hi hung i call diu, ana pu lai ho thu hung po dia sei to den tuni Paomin toh kihou lha nau. Hichan chen kipa um in. Hoi tabang i ngailu ma le. 50 lom lom vang ka dei poi. 500 beh ka dei. 500 chung lam vang ka kipa mong mong ding ahi. Koi tabang sum pe nom ma le, kiphat lam hi vin, kei ka kiphat lam poi hung vin. Mong mong nung setan, hin tron, hin tron.